Sir Drefaldwyn ydy'r sir nawdd y flwyddyn nesaf, a mae pobl Sir Drefaldwyn a Nina fel Cenedl mewn dwylo saff iawn. Tom Tudor, Llysyn Llanerfel, ydy llywydd y sir nawdd y flwyddyn nesaf. Catherine Roberts yn Llys Genhades i chitha hefyd. Da chi wedi gwneud bob math o bethau, Tom, dros y blynyddoedd. Mae'r Gymdeithas Amaethyddol wedi rhoi sawl anrhydedd. Llynedd oedden ni'n dathlu efo chi bod chi wedi derbyn y Sobryner Jones. Beth am yr anrhydedd hon, ta? Wel, oes na'r un i dwtsiad o'n hynny, oes. Mae hon yn anrhydedd eithriadol. Yeah. Unrhyw ffarmwr bech o ben mynydd yn ganol sy'n Drefaldwyn y cynhyrchu bif a defed i fod yn llywydd yn sioi cenedlaethon ni. Mae o'n arbennig iawn. A da chi wedi dechrau... Mae'n sioi arbennig. Ydi, wel, a da chi wedi cael sioi dda leni? Di mwynhau? Do, bob munud yn dod. Do, mae wedi bod yn ardderchog ynddo di. Mae'r awyrgylch o fewn y sioi yma mor arbennig, achos da chi'n gweld mor gymaint o bobl. A da chi'n bod, moliant y maes, nos sil, och, codi'r to. Ie, yeah, ond yn gychwyn gwych yn dod i. Gychwyn gwych, a gyda ni wedi cael ambell i ddyn tebyg wrth gwrs. Sioi anifeiliaid, y gwartheg, a'r safon, a'r awyrgylch sy'n o gwmpas rhina pan mae'r gorion yn dod i. O, mi fydd sioi flwyddyn nesaf ni'n wahanol iawn i chi'n bydd. Sut ydych chi'n edrych ymlaen at y cyfnod nesaf mae'r flwyddyn nesaf mae godi arian y bob math o weithgareddau a tynnu pawb at ei gilydd acw de? Ie, yeah, wel, mae'n wych. Dyn ni gynnon ni chwarae teg pwyllgor eithriadol o dde o fewn y sir. A dan cadereddiaeth Anwen Orel, ordio. Anwen Orel, chwarae teg. Ie. Yeah. Ac mae Anwen yn eithriadol o dde, dyn ni lwcus ohoni fel cadeirydd y sir. A ddechrau cael bod gennych chi Catherine Roberts yn fan hyn. O'n i'n mynd i ddeud hynny. O'n i'n mynd i ddeud Da ni'n mynd anghofio. Ie, ie, na, o'n i'n mynd i anghofio beth. A dyn ni'n eithriadol o lwcus o'n Llys Genhades wrth gwrs hefyd yn y sir. Un o drefeglwys wyt ti'n de? Ynddo, ie, un o drefeglwys yn gwleiddiol, byw yn deri yw'r wan. A pam oedd ti eisiau'r swydd yma, achos ceisio amdani, dyna'r hanes, ynddo? Ie, wel, pan oedden ni'n ifanc iawn, welon ni Anwen fel Llys Genhades sydd ei ni flwyddyn... Ie, 24 mlwydd yn ôl, dwi'n meddwl. Pryd oeddwn i'n fech, oedd ni dwi eisiau bod fel i unrhyw diwrnod, felly yeah, mae'n fraint hydol i fi fod. Yn union fel Georgina Cornog yeah. Evans, oedd hi'n deud yr un peth, yndoedd? Yndoedd, ie, mae am peth anrhydedd o, like, lovely i wneud, felly dwi'n, ie, please iawn. A ti di bod yn cysgodi, neb, dwi'n i'n bedd yr gair iawn, ond ti di bod yng nghwmni Georgina wythnos yma i gael rhyw flas, yndo, o sut fydd pethau i ti? Yndo, ie, nes i dod i Llun a Di Mawrth, dilyn Georgina rownd, i deall beth gorfod fi wneud blwyddyn nesaf. Yeah, beth yw'r swyddogaeth ta? Sut maen nhw'n disgrifio? Beth yw'r job description? Rydyn bod ma na un job description. Mae i'n like, rhoi y gair allan, really. A mae'n neis i fod ddynes yn yr agricultural industry. Mae hwnna yn pwysig iawn i'r rôl, really. Ac i just promote a show, really. Yeah. A mae bobl ifanc yn sir yn cefnogi Catherine yn eithriadol. Jes o'n un os o'n o strictly. A Catherine oedd wedi trefnu nhw i gyd ar yw fus yn ôl yn ganol Sir Drefaldwyn Llanegar. Oedd chi fel Bruce Forsyth yna? Ie. A byddi enw i'r ferch sydd efo fod yn cofio enw i wan. Chi'n allai weld y ddau yna chi. Tess Daly yn y tîm. Ne, cefnod ni fel David Oliver oedd. Oedd o'n dawnsio fyd? Na, dim yn dawnsio. Oedd fel o fel Craig Graham. Mae'r berniad oedd. Ond oedd o'n llwyddiad sgibol. Achos mae'n ystrydeb ond y bobl ifanc ydy'r dyfodol a mae'n bwysig bod chi'n cael eu cefnogaeth nhw yn dydi? O, mae'n bwysig eithriadol achos beth ydy'n ei wneud ydy codi adeilad newydd i'r bobl ifanc. O, fanno mae'r pres yn mynd? Fanno mae'r arian yn mynd i fod yn mynd i. Pa fath o adeilad o'n da ni'n sôn amdano fo? Wel, llefydd, wel, ddim byd yna, dywed adeilad i bobl ifanc a cyfleusterau o fewn o yn lle bod mewn marci bech ar y gornel yn y top. A ddech bod, mae, da ni wedi bod yn noddi'r i'r aelodau ar hyd y blynyddoedd, fel Pafiliwn Maldwyn ac Pafiliwn i'r aelodau lawr ochr yma. Yeah. Sir Drefaldwyn sydd wedi noddi'r hynny, ac oedd hyn bryd noddi i'r bobl ifanc, ac dyna bydd y sir am wneud. A felly mae'n bleser ac i bobl ifanc bod yn rhan o hynny. Ar erchog. Felly fydda flwyddyn o weithgareddau, o ddawnsio eto, ella Tom, pwy awyr ynddo? Ie, yeah, pwy awyr. Ac o godi arian. Ac ys o'n i beryl i gerdded glaw offa hefyd yn barod. Mae'r rhaid, mae'r pethau mae wedi digwydd yn barod. Mae gennych chi griw gwych yn does. Ac accountant wyt ti ynddo wrth? Ynddo, ie, accountant yn y diwrnod. Geith chi gyfri'r pres i chi felly ta? Wel, mae'n siŵr. Mae'n siŵr. Tom a Catherine, diolch i chi am y sgwrs. Mwynhewch un sy'n weddill o sioe 2017. Gadwch chi ddim mae'r cwmwl wedi dod dros yn ei gweithio modd. Es mae
sorry. Yeah, bachgen ifanc, yeah. Yeah, James. Yeah. Yeah. Yeah, mae'r cwmwl wedi dod dros yn ni ers mae dyn ni wedi cael gafel yn James Caulfield, a mae o'n poen i'n meddwl lawer ohono ni ar hyn o bryd. A dyn ni'n... Mae'n dalu fyw mewn gobaith. Yn teimlo dros y teulu, debyg iawn bod ni'n fyw mewn gobaith. Ond dyn ni'n... mae'r teulu mynd trwy amser o'n meddwl ar hyn o bryd, ac y teulu sydd bod mor weithgar i ni godi arian i'r sioe. Dyn ni'n nabod y teulu yn deulu parchus ac yn weithgar o fewn yn sir ni. Ac felly, dyn ni'n teimlo dros dyn nhw'n fawr iawn ar hyn o bryd. Mae'n meddwl ar ei efo nhw. Catherine a Tom, diolch o galon i chi ddau am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn.